Untuk menyapa dulur semuanya di tahun baru 2015 di Taman Juruk yang sangat luar biasa ini. Aten Savana. It's a brand new day. What I'm gonna be? My whole life is waiting for the sun to shine. I take myself outside, leave my whole life behind. Love you buat kamu. I sit alone, wait